Questo mi chiamo Battispenzer E te ne vedi? Ahahahah E dai fammi fare la macchina E per me che andai pure avanti Dalla un mese Ahahahah Ahahahah E ti scemo Non mi dà già male Fare una frescura, eccolo qua Immacolato a te Ehi Sto potendo fare niente Fazzanapre Fazzanapre E' che ne vanno ma fu tu e tu E chi? Foto Eh Voto Brodo Oh ah ah Giu là tu hai una niente Ah Giulia, Giuliette Lag Oh sta volete lag è stato giuliette lag Come si è cucinato di Paolo Questo ha giulietto il Sfsn Giulia bora bora ora la parola o poro la scuola la raiola rivoluzione calciare il scuola di morta con ma se io cosa è la via la adesso vediamo un pezzo di macchina che cammina eccolo qua il cofano capisci la pietra passata il sessore della macchina ragazzi di ci saluta un po' tutti quanti oh ahahah brutto ma brutto che ti affrire con la macchina ma bella stai la macchina esce tanto l'accellone esce tanto luchetto ma non è brutto che non si può guardare ma che ti raccoglie ma che ti raccoglie ma che ti raccoglie ma oggi non faccio un limo bene a tutti quanti salutiamo tutti i nostri amici a me mo fa salutiamo